Wel, pnawn da, a croeso i chi gyd i Roedfa, croeso arbennig os ych chi yn ymweld gyda ni. Mae croeso arbennig i Eirian Davies, fydd yn pregethu nes ymlaen. Mae'n wynebau cyfarwydd yma, fi'n gobeithio bod ti'n teimlo'n gytrefol iawn yn ymplith ni. Eirian yn wynidog yn eglwys Efengyledd Llanisian, a i ni fel eglwys yn werthfawrogi'n fawr y ffaith bod ni wedi gallu cael cynnig clwb yn y capel chi. Felly, aroswch yn baned ar y diwedd, ac yna cwrgweddi fan hyn o'r Fawrth, ac yna bydd trysorau gras nôl ar-lein, nos Iau am 8 o gloch, a wedyn mae gwyl yr eglwys newydd, felly gwybod yn rhedeg am 10 diwrnod, ni wedi cynnal 2 ddigwyddiad yn barod, nos Iau diwetha a bore yma, fel rhan o'r wyl yna, ond hefyd mae yna 2 ddigwyddiad arall gyda ni, felly nos Wener bydd y clwb plant, yn y parc, yn y pentre, nos Wener o 4:30, ac yna wedyn mae'r ffair ar y comin fan hyn yn agos o 12 tan 4:40. Felly mae nifer o bobl i ffwrdd, mae'n digwydd bod dysadwn nesaf, felly os chi yn gallu helpu mewn unrhyw ffordd, byddai'n gred sy'ch chi'n gallu gwirfoddoli dychwel fi neu Lois ar y diwedd. Casgliad y mis, fe mae'n gweud ar y sgrin, gyfer gwaith Mudiad Efengyledd Cymru. Ac yna, dysil nesaf, ni disgwyl Alan Johnson i arwen yn y bore a Rodri yn y nos. Dewch i ni weddio. Ni yn gofyn nawr o ddiwyntad am help dysbryd glân di i ni dygeisio di, i ni diolch i ti fel o'n i'n clywed bore yma, dy fod ti wedi yn ceisio ni. Ac i ni'n diolch bod ni yn gallu diffeindio di, os ni yn dod ata ti, bod ti yn ddiw sydd wedi wneud y hunan yn hysbys i ni, bod ni ddim goffod dyfalu pa fath o ddiw wyt ti, ond bod ni yn gwybod o edrych ar y cread o'n cwmpas ni, wrth ni fod yn ymwybodol bod ti wedi rhoi cydwybod i ni, ond ni diolch i ti'n fwy na dim byd arall am dy air di ac am y gair trygwyddol, yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am y ffaith nawr heno bod ni'n gallu agor ein Beible a gwybod bod ni'n darllen gwirionedd, a gwirionedd ni'n gallu dibynnu llwyr arno fe a adeiladu'n bywyd arno fe. Diolch i ti am Iesu Grist, y gair yn gnawd. Diolch wedi dod i'r byd ac wedi marw ar y groes ac wedi atgyfodi. Ac ni'n gwyddio nawr, byddwn ni yn ymwybodol o dy bresenoldeb di trwy ysbryd glân. Bydde popeth sydd yn digwydd yma nawr wrth dy fodd di, ac bydde ti wrth i ni sychu ar Iesu Grist. Byddwn ni yn ymwybodol o ei fawredd e, a'i gyfiawnder e, a'i berffeithrwydd e, yn ateb yn lle ni, ac yn gwybod bod ni'n trwyddo fe yn gallu dod ata ti fel plant, yn dod at dad. Ni yn gwyddio felly nawr, beth bynnag sy'n wir amdano ni, lle bynnag i ni yn ddiffygiol o ran y meddwl, o ran yn blaenoriaethau, gwyddio bydde ti newid yn meddyliau ni ac blaenoriaethau ni ac newid yn calonau ni. Ac yn gwyddio bydd yna groeso nawr i deired i a'r hyn ni'n clywed heno yn ein calonau ni. Helpa ni nawr i godi a daddoli di, nid dysgyd ag geiriau ond o'n calonau, a helpa ni i roi yn bywydau yn llwyr o ran yn calon a'n meddwl a'n newyllus ni i ti. Amen. Diolch Dewi. Wel, nos ytha, dwi ddim wedi newid yn enw i Eirian ers bore yma, ond mae Eirian wedi gofyn i fi gymryd y rhannau arweiniol yn edrych mlaen i glywed beth sydd Dewi ddweud wrthon ni trwy Eirian nes mlaen, ond y gyntaf ni droi i ganu emyn 730 ty di sy'n deilwng oll o'n can. Ni'n cofio yn blentyn, mynd i Eisteddfod yr Urdd. Fi'n meddwl mae'n Aberafan o ddi. A dwi'n cofio os mae'r croni neu'r cadeirio, ond dad yn mynnu bod fe a fi yn mynd i weld y seremoni. A o'n i ddim yn gwybod beth oedd cadeirio na croni go iawn ar y pryd, a o'n i'n gyffroes. Dim i ddweud ddim yn gyffroes nawr, wrth gwrs, ond o'n i yn gyffroes iawn ar y pryd. A fi'n cofio bod yn y pafiliwn, a y feirniadaeth yn cael ei roi, ac yn amlwg o'n i ddim rili'n deall
dim byd yn cael ei ddweud. A wedyn Darren troi at fi, a fi'n dweud, pwy sydd ennill? A Darren dweud, neb. Sneb yn deilwng. Mae sneb yn deilwng yn gallu gadael yn y goron na ty beth oedd e. A siom, yn yw siom plentyn, ond siom yn y pafiliwn bod neb yn deilwng. Ond, hynno, mae gyda ni un sydd yn deilwng o'n mawl a'n can i gyd. Wel, pwy yw e? Wel, tydi sy'n deilwng oll am can fy nghreuwr mawr am Dyw. Dyddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. Ie, dwi ddim... Nes i'n gwylio'r gêm, ty pryd oedd e, gêm Lloegr yn yr Euros dros hyn, ond fi'n siŵr pan oedd y tîm mlaen i'r ca, oedd fans Lloegr siŵr yn canmol nhw, yn edrych mlaen i weld nhw'n chwarae, ond ar ddiwedd y gêm nes i weld y chwifan ola, a fans Lloegr wedyn, o'n nhw'n bwan i tîm nhw. Yn yw, o'n nhw dim ond yn deilwng am gyfnod. Os nhw ddim yn llwyddo, mae dyn ni un sy'n deilwng bob awr yr wyf yn byw. Dwi ddim byth yn gael ni lawr yn wir yn yr ail bennill. Mae'r greadigaeth ei hunan yn canu clod dde. Mae glywar hael a'r lloer a'r ser yn datgan dwyfol glod. To ni'n ddisglar ar o'i ti trwy bopeth sydd yn bod. Wel, ni ganu mawl i'r un sydd yn deilwng o'n mawl ni, o'n serch ni, o'n dyheadau ni, o'n egni ni, o'n amser ni, y cyfan sydd gyda ni. Ni godi i ganu mawl i'r arglwydd. Ro'n i'n meddwl bod fe'n safio lot o lais i Eirian, bod fi'n siarad gyda fe tipyn bach, fe bod dim pawb ar y diwedd yn gofyn, o ble ti'n dod ac yn y lan. A mae'n dda ac yn neis i ni wybod rhywbeth am y person sydd yn pregethu. Felly Eirian, jyst yn gyflym,
jyst esbonio o ble ti'n dod, chydig bach am dy fagwraeth ti. Iawn, helo pawb, a diolch yn fawr am y gwahoddiad i dod i bregethu heno. Dwi'n dod o Pen-y-bont yn wreiddiol, ond es i brifysgol am 19 i Frysta, so dros y pont, a wedyn ar ôl yng Nghymru am 2 flynedd, lawr i Gaer Wisg, Exeter, am 6 flynedd i o'n i'n gyfreithwr na. A wedyn yn briod? Ie, briod i Porsche am 3 o blant gyda ni. Gyfeillion, Gethin ac Osian. Maen nhw'n 6 am y Caris yn troi 4 yn pythefnos. Ie, pythefnos. Da iawn, da iawn. A wedyn, tra bod ti yn Exeter, teimlo galwad i fynd i'r weinidogaeth? Ie, so ar ôl prifysgol, ni wedi gweithio am Free School Court, capel yn Pen-y-bont am flwyddyn, wneud tym bach o pregethu, gwaith gyda plant a ieuenctid. A hwnna ble oedd peth wedi dechrau, dyw dangos a falle nhw'n rhywbeth bydde fi'n neud yn y dyfodol. A yn ystod amser yng Nghaer Wisg, o'n i'n mynd i pregethu llefydd fel hyn, llefydd, wel, yn capel o'n i yn Gaer Wisg, a wedyn llefydd fach hefyd, oedd yn gweinidog gyda nhw. A oedd y sgwrs yn mynd yn tebyg i hyn fel pob tro. Mi cael sgwrs gyda rhywun y rôl yr oedd dda. A nhw'n dweud, ydyn bych chi'n neud llawn amser? I fel, na, fi'n gyfreithwr. A wedyn, byddwn fi'n mynd nôl eto, ond wedi, ydyn rhywbeth gallech chi neud llawn amser? I fel, wel, gallech fi neud e, ond fi ddim. A wedyn, tro nesaf yn y gofyn, ydyn rhywbeth dylech chi fod yn neud llawn amser? A ar ôl, wel, misoedd, falle blynyddoedd, oedd Dyw yn dangos fi, mae'n rhywbeth mis i fi wneud llawn amser, a felly nhw wedi cael sgwrs gyda'r arweinwyr yn y capel, a nhw'n hapus i anfon mi i coleg, a wedyn dod i Gaerdydd 2 flynedd yn ôl. Ie, a fel oedd Dewi'n dweud, ni wedi bod yn ddiolchgar iawn, achos yn yr adeilad yn Llanisian, lle mae Eirian yn weinidog, dyna lle ni wedi bod yn defnyddio ar gyfer y clybiau ar hyd y 2-3 mlynedd diwethaf, ac ni'n ddiolchgar iawn am hynny. Ac ar hyn o bryd mae gwaith, maen nhw'n ymestyn y gwaith yn Llanisian. Ac felly fel eglwys, ni wedi bod yn gweddio am Eirian ac am yr eglwys dros 2 flynedd diwethaf yma. Ond os yna bethau penodol i ni weddio amdano ti ac am y gwaith. Diolch yn fawr. O'n i wedi cael gwasanaeth olaf ni yn yr adeilad bore yma. Felly ni'n symud lawr i Park End sydd yn Rhyd y Pennau os chi'n nabod e, a ni'n cwrdd gyda nhw unwaith y mis, a wedyn yn y prynhawn pob wythnos arall. A ni'n meddwl mae lot o disruption i'r eglwys yn gyd o hynna, bob ddim yn gwybod ble ni'n cwrdd neu pa amser fel pob wythnos. So pethau ymarferol fel yna fi credu, mae Dyw yn beth yw protect? Gwarchod ni yn yr amser yna. A hefyd ni'n symud bant yr ystad am efallai 4 mis. A felly ni ddim eisiau'r gwaith i stopio. Ni ddim eisiau bobl meddwl ni wedi symud mlaen, ni ddim yn caru nhw ragor. A felly bydd yr efengil hyd fynd mas ar yr ystad ni'n ble mae'r capel yn ystod yr amser hyn. Ie, wel, yn sicr, dyna'n braint yn cyfrifoldeb ni gofio am Eirian yn ystod y cyfnod yma ac i gofio amdanyn nhw fel eglwys hefyd. Diolch yn fawr i ti. Diolch. Diolch yn fawr. Wel, mynd i ddarllen o air Dyw gyda'n gilydd ac yn mynd i droi at llythyr Paul at y Philippiaid ac darllen rhai adnodau yn y bennod gyntaf. Felly Philippiaid 1, a darllen adnodau 12 i 19. Philippiaid pennod 1, adnod 12. Paul fan hyn yn y carchar ac yn sgrifennu at yr eglwys. Rwyf am i chwi wybod, gyfeillion, fod y pethau a ddigwyddodd i mi wedi troi yn hytrach yn foddion i hyrwyddo'r efengil, yn gymaint ei bod wedi dod yn hysbys trwy'r holl praetoriwm
ac i bawb arall, mae mwyn Crist yr wyf yng ngharchar, a bod y mwyafrif o'r cyd-gredinwyr, oherwydd i mi gael fy ngharcharu, wedi dod yn hyderus yn yr arglwydd, ac yn fwy hi o lawer i lefaru'r gair yn ddi-ofn. A mae'n wir fod rhai yn pregethu Crist o genfigen a chynnen, ac eraill o ewyllus da. O gariad y mae rhain yn coeddi Crist, gan wybod mae I amddiffyn yr efengil y gosodwyd fi yma. Ond y mae'r lleill yn gwneud hynny o gymhellion hunanol ac amhir, gan feddwl perigofyd I mi yng ngharchar. Ond pa waith? Y naill ffordd neu'r llall? Prinau mewn rhith, ynteu mewn gwirionedd. Y mae Crist yn cael ei gyhoeddi, ac yr wyf yn gorfoleddu yn hyn. Ie, a gorfoleddu a wnaf hefyd. Dyma air Duw. Mae'n mynd I ganu eto gyda'n gilydd. Tro yma, o'r rhif 51 yn Grymal 2, mae ar y sgrin, mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Fe roddodd ef ei fab yn iawn I achub gwael bechadur. Does neb allddurnad maint ei boen, pan guddiodd Duw y Tad ei wedd, aeth twyllwch didew drwy y tir, mwyn i'n gael tangnefedd.
Rwy'n ni droi at Dduw mewn gweddi gyda'n gilydd. Arglwydd Dduw, ni'n troi at ti nawr, yr un sydd yn deilwng o'r cyfan sydd gyda ni. Ni'n dod i'th addoli di a rhoi mawl a gogoniant i ti. Arglwydd, ni'n diolch i ti am yr hyn wnaethon ni glywed bore yma, bod ni'n rhyfeddu am ein creawdwr ni sydd wedi ein gwneud pob un ohono ni yn wahanol i'n gilydd. Ac ni'n diolch i ti bod ti yn adnabod pob un ohono ni, yn gwybod nid yn unig ffeithiau amdano ni, ond yn gwybod pob peth sydd i wybod. Yn wir, ti'n adnabod ni yn well na ni'n nabod yn hunain. Ac arglwydd, ni'n ymwybodol yn hunain pan ni'n ystyried ac yn meddwl am yn hunain, bod yna bethau amdano ni. Ni ddim yn hoffi. Arglwydd, ni'n gwybod bod ni'n methu cyrraedd safonau a disgwyliadau yn hunain, o'n hunain. Ac arglwydd felly, ni'n rhyfeddu fwy, dy fod ti am ein nabod ni, am gael perthynas gyda ni. Felly bod ni'n meddwl petai pobl yn gwybod y gwir amdano ni, bydde neb eisiau nabod ni. Ac eto ti yn gwybod bob peth, ac eisiau yn nabod ni. Yn wir, mae'r dymuniad yna mor fawr, bod dy gariad i mor fawr, bod ti danfon dy fab i ddod, i fyw yn plith ni, i fyw yn ein lle ni, y bywyd cyfiawn hwnnw, yn ni di methu byw. Fel bod trwy i aberth e, trwy farwolaeth e, yn ein lle ni, bod ni yn hytrach na derbyn dy lyd a thigofaint i, dy farn cyfiawn di, bod ni yn cael ei gyfiawnder e. O arglwydd, ni'n gweddio heno wrth i ni dy foliannu di, wrth i ni wrando ar yr hyn wyt ti wedi paratoi ar ein cyfer ni, trwy eirian. Bydden ni'n ymwybodol o dy ysbryd i, yn atgoffa ni bod ni'n perthyn i ti, bod ti wedi'n prynu ni a gwaed yr arglwydd Iesu Grist, a bod ni nawr yn eiddo iddo fe. O arglwydd, ni'n gweddio yn ei di dorri ymaith unrhyw amheuaeth sydd ynddo ni, unrhyw ansicrwydd, a bod ysbryd i yn gweithio yn ein plith ni heno, yn dweud wrthon ni, ni'n blant i ti, yn eiddo i ti, a bod ni'n llawenhau ty beth yw'n sefyllfa ni. Yn wir bod ni'n gallu gorfoleddu yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n gweddio falle bod rhai yma sydd ddim yn credu. Ac o Dduw, ni'n gweddio heno bydde di yn rhoi clistiau i wrando. Bydde di'n agor llyged i weld yr arglwydd Iesu Grist am bwy yw e. A bod ni gyd arglwydd yn ei dderbyn e. Yn waredwr ac yn arglwydd arno ni. O Dduw, ni'n cofio ein dinas ni. Ni'n diolch i ti am y gwaith yn Llanisien. Ni'n diolch i ti am y fraint sydd wedi bod i ni i gael defnyddio'r adeilad dros y misoedd diwethaf ar gyfer y clybiau plant a phobl ifanc. Ni'n diolch i ti am y bartneriaeth hynny yn yr Efengyl sydd rhwng Cristnogion a'i gilydd, ac ni'n gweddio bydde ti'n hwyluso y gwaith yna ar yr adeilad. Ni'n gweddio hyd yn oed ar gyfer y gweithwyr sy'n gweithio arni. Bydde nhw yn ymwybodol bod nhw'n adeiladu lle ble wyt ti'n cael daddoli, a bod nhw'n gofyn cwestiynau, bod ti ar waith yn eu bywydau nhw. Ni'n gweddio dros yr aelodau wrth iddyn nhw symud i pa gen. Ni'n gweddio am hwylustod y trefniadau hynny
ni'n gweddio beth ti'n defnyddio fe bendith i'r eglwys yn Llanisien ac i'r eglwys yn Park End. Ac ni'n gweddio'n arbennig dros y stad hwnnw, le mae'r eglwys yn gweddio, bydden nhw, felly'n gweld bwlch, felly'n ddim wedi ystyried o'r blaen am ddylanwad yr eglwys yn yr ardal, ac yn gweddio wrth i'r eglwys ail gychwyn mewn rhai misoedd, bydden nhw yn troi mewn i glywed, bydde ti yn gwneud gwaith ar flwyddyn ymwybodol, does dim angen adeiladau arna ti. O Dduw, ni'n gweddio i ti fod ar waith ac i ddefnyddio yr aelodau yn yr eglwys honno i fod yn weithgar yn y gymuned bod yr adeilad ddim yno. Ni'n gweddio ti roi nerth a gallu a gras iddyn nhw ac yn gweddio bod ti'n paratoi colonnau yn barod i dderbyn y newyddion da. A rwy'n gweddio yr un peth amdano ni, yn meddwl am arbennig am y gweithgareddau ar gyfer yr wyl yr Eglwys Newydd a Thon Gwynlais. Meddwl am yr hyn oedd yn cael ei gyflwyno nos Iau yma. Ni'n diolch i ti fel bod ti'n donio pobl ac yn defnyddio'r doniau yna mwyn daddoli di am hwrygu enw Crist. Ac ni'n gweddio bydde y rhai oedd yn bresennol, bydde ti defnyddio rhywbeth i dynnu sylw at bwy wyt ti, ar hyn wyt ti wedi wneud troso ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio bydde'r ysbryd nawr yn gweithio ymhlith yr rhai oedd yma. Ni'n gweddio am y clwb y plant fydd nawr dydd Gwener yn y parc. Diolch ti am y cysylltiadau sydd ymysg y plant yn y pentre ac yn gweddio bydde'n gyfle i hau had neu i ddyfrhau had sydd wedi plannu yn barod a bod ti'n defnyddio y cyfle yna i ddwy'n pobl i'th adnabod i, falle'n blant neu yn rhieni. Arglwydd ni'n gweddio i ti i weithio os gweld i fod yn dda. Meddwl am oedfa bore yma, bydde ti yn dwy'n ffrwyth o hynny ac yna ar y ffair dydd Sadwrn arglwydd ni'n gweddio bydde ti'n dyfnhau cysylltiadau, yn defnyddio yn tystiolaeth ni ac ni'n gweddio am gyfleon i esbonio y pam bod gyda ni gobaith byw yn yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n cyflwyno yn cymuned i ti. Ac yn hynny arglwydd, i'n meddwl am yr etholiad sy'n dod cyn hir ac yn gweddio ni wedi ddefnyddio yr etholiad hwnnw i ddiogelu gwaith dy eglwys di. Ni'n gwybod mai ti sydd yn pennu arweinwyr yn y pen draw. Ti sydd yn codi pobl i arwen. Arglwydd ni'n gweddio yn hoes ni, bydde ti'n defnyddio llywodraeth ac arweinwyr i ddiogelu gwaith yr eglwys, yn rhoi rhyddid i ni ac yn cadw y rhyddid sydd i ni, nid yn unig i addoli, ond i rannu newyddion da gydag eraill. Ac arglwydd ni'n gweddio, yn dydd ni, bydde pobl yn derbyn yr efengil fel newyddion da iddyn nhw yn bersonol. A ni'n gweddio am rhywun sydd yn Gristnogion, sydd yn aelodau cynulliad fan hyn yng Nghaerdydd, aelodau seneddol yn San Steffan. Ni'n gweddio bydde di yn diogelu i tystiolaeth nhw, cadw nhw rhag yr un drwg a defnyddio nhw mwyn sancteiddio dy enw ac i ddod at deyrnas di arglwydd yn y ddeiar, ar y ddeiar felly yn y nef. Arglwydd ni'n gweddio i ti ddefnyddio ni hefyd ar gyfer hynny wrth i ti weithio yn ein calonnau ni ac yna trwyddo ni yn y gymuned a'r lle fydd wyt ti wedi'n gosod ni. Arglwydd ni'n gweddio hyn o dy air di yn gwmpo ar dir ffrwythlon a bydden ni oherwydd dair di hynno yn mynd ati i fod yn ifydd i ti
ac i fyw fel ei ti'n gofyn i ni fyw, ac i wneud y gweithredoedd da i ti yn barod wedi paratoi ar ein cyfer ni yr wythnos hon. O Dduw, beth ni'n gofyn mewn gwirionedd yw i ti ogoneddu enw'r arglwydd Iesu Grist, yn yr oedfa yma nawr, yn ein bywydau unigol ni, yn ein bywyd ni fel eglwys, yn ein bywydau ni fel eglwysi yng Nghaerdydd ac yn ein gwlad ni. Bydde ni enw Crist gael ei ogoneddu a'i fawrygu, a bod pawb yn gweld, a bod rhai'n plygu glin ac yn addoli ac yn gwasanaethu yr unig un sydd yn deilwng o'n mawl ni, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Welwn ni ganu eto gyda'n gilydd cyn bod eirian yn dod am ein weddi mewn gwirionedd i'r ysbryd i ddod oedd yng Ngharad bore yma yn sôn am waith yr ysbryd yn ei bywyd hi ac yn diolch i Dduw am hynny. Yn ei gweddio nawr byddai'r ysbryd yn dod o'r uchelder pur i lawr yn dyddoniau cadwedigol ail un i tyrfa fawr. Mae'r mynydd yn gofyn i'r nef cael ei rwygo a bod pob oedran yn ymateb i waith yr efengil. Ac yn yr ail bennill, mae'n dweud gweithiau'n rymus ar y neidiau, galw filoedd fyrdd i'th ti, gwawried bellach ar y ddeiar, hyfryd ddyddiau Jubilee. Beth yw Jubilee? Pan ni'n meddwl am Jubilee, fel arfer, fi'n credu, ni'n meddwl am briodas neu teulu brenhinol. Ond ddim yn meddwl am un o'r pethau yna, wel, felly bod ni'n meddwl am Dduw fel brenin, neu Crist fel brenin, ond beth yw'r Jubilee? Wel, ni'n gwybod yn y Beibl, yn bod 7 yn ddydd pwysig, ac ar y 7fed dydd, yn y creiad bod Duw yn gorffwys ar y 7fed dydd, ac yna mae'n gorchymyn i ni i orffwys hefyd. Ond yna i'w bobl i'r Israeliad, i'r genedl, mae'n gorchymyn hefyd bod yna flwyddyn o Jubilee, a bod y genedl gyfan yn gorffwys ar y flwyddyn yna. A'r flwyddyn yw 7 lliosi 7 blwyddyn. Dim ond C gys i yn tygau mathemateg, a crafu C. Byddai fe siarad o fod dyddi yma, na, byddai ni'n meddwl, ond pryn ni, oedd e'n C. Y 7 lliosi 7, beth yw 7 lliosi 7? Os rhywun o'r plant falle'n gallu helpu, beth yw 7 lliosi 7? Chi mor wan a beth o'n i yn mathemateg. Rhywun yn gwybod. 49, diolch yn fawr, 49. Ar ôl y 7 lliosi 7 blwyddyn, 49, ar y blwyddyn nesaf wedyn, y blwyddyn 50 oedd yn cael ei alw'n flwyddyn Jubilee. Bydden ni wrth y modd ar flwyddyn Jubilee, achos oedd y wlad i gyd yn gorffwys na hyfryd. Oedd caethweision yn cael mynd yn rhydd, oedd dyledion i gyd yn cael ei clirio, oedd na orffwys i bawb. Ac wrth gwrs, dyn nhw'n siŵr os nath Israel byth mewn gwirionedd cael Jubilee go iawn, gwrando ar y gorchymyn hwnnw, ond mewn gwirionedd cysgod yw o'r hyn mae Crist yn dod i wneud. Yn fe bod e'n rhyddhau ni o'n caethiwed ni i bechod, bod yn dyledio ni i Dduw, i gyd yn cael ei clirio yn yr arglwydd Iesu Grist. A wedyn mae yna orffwys i ni. A mae'n edrych mlaen i, wel, fan hyn bod llawer iawn o bobl yn dod i gredu, a bod rhywbeth o flwyddyn Jubilee ar y ddeiar, ond hefyd fi'n meddwl bod yn edrych mlaen i'r nefoedd, bod y ddeiar newydd a nefoedd newydd, mae pawb yn cael gorffwys yn yr arglwydd Iesu Grist, bod yn dyledion i gyd wedi clirio, bod ni ddim yn gaeth weision bellach i bechod, ond yn iach ac yn llawn yn yr arglwydd Iesu Grist. Byddwn ni godi i ganu am ein 272.
Wel, diolch eto am y gwahoddiad I dod I brygethu. Fi credu oedd Emma wedi gofyn fi sawl misiwn ôl nawr, a dwedais I na fi credu I dechrau gyda, achos dwi byth wedi prygethu yng Nghymraeg o blaen. Ond oedd wedi perswadio fi I dod, a mae'n braint I dod hyn o I rannu y Beibl gyda chi, ond bydd rhaid chi roi lan tym bach gyda fy Nghymraeg fi'n blin. A gyda hwnna yn meddwl, ewn ni troi I ddiw yn weddi. Diolch I ti ddiw am yr Beibl, diolch am Iesu Grist, diolch am yr Efengel. A ni'n gofyn bydd I chi helpu ni nawr. A nawr ni'n troi i'r Beibl, I gwrando I chi. A ni'n gofyn bydd chi'n newid ni. Ni'n gofyn bydd chi'n helpu ni I weld mwy a mwy o'r Efengel. A'r ffaith mae angen ni mynd mas I Gaerdydd, yr wlad a'r byd gyda'r newyddion da. Yn enw Grist ni gofyn. Amen. Wel, dyma Dan Owen. Efallai chi'n nabod mae'n Christian. Yn union fel llawer o ni yma heno. Mae ganddo stori diddorol iawn a sut dath yn Christian. Ond dath I bwynt, wel, pan sylweddolodd fod arnof angen Iesu. Fel ai waredwr. Yn union fel pob un o ni sydd wedi dod I ffydd yn Grist. Mae Dan yn Christian yn union fel lot o ni. Mae Dan yn neud gwersylloedd am ieuenctid yn yr haf. Mae'n neud nhw gyda'r mudiad a Efengelaidd Cymru. Yn union fel llawer o chi. A mae Dan un o'r hyneiriaid yn Eglwys Efengelaidd y Drenewydd. Eglwys yn tebyg iawn I fan hyn ac I ni draw yn Llanisien. Mae Dan yn Christian yn union fel ni, neu lot o ni, a mae Dan yn mynd I capel yn union fel ein rai ni. Dyma Dan Owen eto. Wel, mae Dan wedi bod yn y cyfrangau cenedlaethol wythnos diwethaf. Mae Dan yn brifathro. Ac o'r herwydd mae'n credu yn y newyddion dan o Iesu, mae wedi bod yn cymryd yr cyfle I rannu'r Efengel yn lle gwaith, yn yr ysgol, gyda'r disgyblion fyna. Ond mae'r cymdeithas seciwlar cenedlaethol wedi gwrthwynebu hynny. Maen nhw wedi cwyno i'r Senedd ac i'r awdurdol lleol ym Mhywys. A mae'r erthgelu yn Wales Online a BBS wythnos hyn yn llawn gwrthwynebiad. Galwadau am ymchwiliad a chynhyddiadau yn erbyn Dan. Mae hwn yn agos I catref, yn y dwe. Nid yn unig fod Eglwys Efengelaidd y Drenewydd yn eglwys fel ein I ni, ond mae rai o ni yn nabod Dan. Falle mae rai fan hyn yn nabod Dan trwy'r mudiad. Mae'n bersonol. Mae'r gwrthwynebiad hwn i'r Efengel yn digwydd I rywun sydd un o rai ni, brawd yn Crist. Ac wrth gwrs, os mae Dan yn Christian yn union fel ni, a mae Dan mynd I eglwys yn union fel ein ni, mae'r wrthwynebiad i'r Efengel allai digwydd I ni hefyd. Felly, beth ddylai'r ymateb fod? Dyna'r cwestiwn ni eisiau trafod heno. Beth dylai ymateb fod? I Dan? I sefyllfa fam yr eglwys yn edrych ar nawr? A hefyd I sefyllfoedd galla digwydd I ni? Beth dylai'r ymateb fod? Mae Duw wedi dweud wrthom ni. Oherwydd mae'r sefyllfa bod y sefyllfa oedd Dan yn edrych ar wythnos hyn yn tebyg iawn i'r sefyllfa yr oedd y Philippiaid a Paul yn gwynebu
yn beth ni edrych ar heno. Mae'r eglwys y Philippiaid yn adnabod Paul. Yn union fel mae Dan i oleuo rai o ni yn nabod e. Mae Paul wedi bod yn cyhoeddi Crist. Yn union fel mae Dan wedi bod yn cyhoeddi Crist. Roedd Paul yn gwynebu gwrthwynebiad personol. Yn union fel Dan wythnos diwetha. I Paul, hwn oedd y carchar yn Rhufain. I Dan, bydd yn ymchwiliad. Ac efallai byddwn ni'n ei colli ei swydd ar diwedd o hwn, ni ddim yn gwybod eto. Felly beth mae Paul yn ei ddweud wrth Gristnogion am y sefyllfa hon? Y sefyllfa oedd y Philippiaid a Paul yn edrych ar, beth mae Dan wedi gwynebu wythnos hyn a beth gallwn ni gwynebu wythnos nesaf. Mae Paul yn dweud dau beth yn y darn ni edrych ar heno, a mae'n gwahodd un ymateb. Dau peth mae eisiau yr Philippiaid i gwybod, a wedyn ymateb mae'n rhoi siampl i ni i ddilyn. Dyma'r peth cyntaf. Mae Paul eisiau yr Philippiaid i gwybod. Gall gwrthwynebiad i'r Efengil arwain at cynnal yr Efengil. Gall gwrthwynebiad i'r Efengil arwain at gynnydd yr Efengil. Ni'n edrych ar adnod 12 i 14. Os mae Beibl gyda chi, gallwch chi troi i pennod 1 a adnod 12. Dyma beth mae Paul yn dweud. Yr wyf am i chi wybod, gyfeillion, fod y pethau a ddigwyddodd i mi wedi troi yn hytrach yn foddion i hirwyddo'r Efengil. Roedd y Philippiaid yma yn naturiol gyda concern am Paul. Dyna pam mae Paul ar y dechrau o'r llythyr hyn eisiau tywelu ei meddyliau. Roedd y Philippiaid gyda digon o concern am Paul mod i anfon rodd i fe i ofalu am e yn y carchar. Dyna'r cefndir o beth mae Paul yn dweud yn y llythyr hyn ar y dechrau. Concern naturiol am y rai sydd yn gwynebu gwrthwynebiad fel hyn. Na'r siampl mae'r Philippiaid i roi ni, siampl dylen ni i ddilyn. A felly sut gallwn ni ddangos ein concern naturiol tuag Dan, neu'r eglwys, neu bobl sydd yn wynebu yr un peth. Wel, i rai sydd adnabod Dan, efallai gallwn ni anfon neges neu cerdyn iddo fe. Ni wedi clywed beth sy'n ni'n ymlaen. Mae concern gyda ni ti ac i'r teulu. A pyn adyn ni ai adnabod neu ai beidio, gallwn ni sicr yn weddio droso. I fe, i'r capel, i'r teulu. A os byth yn dod i ben mewn trafferthion ariannol, efallai y bydde rodd o person yn y capel neu'r capel fan hyn i Dan a'r teulu mewn trefn. Sut olyg allai fod arnoch chi i ddangos y concern naturiol i Dan a'r llu o bobl eraill dros yr gwlad, dros y byd, sydd gwynebu yr un fath o beth. Ond gyda'r cefndir hwnnw, mae Paul eisiau iddyn nhw wybod rhywbeth. Adnod 12 eto. Yr wyf am i chwi wybod, gyfeillion. Wybod beth? Bod y pethau a ddigwyddodd i mi wedi troi yn hytrach yn foddion i hirwyddo'r Efengil. Mae Paul eisiau iddyn nhw wybod a sylweddoli rhywbeth. Bod rhywbeth da wedi dod mas o gyd o hyn. Gweld gweithio trwy sefyllfoedd drwg i ddaioni yw arbenigrwydd Duw.
cymerodd Joseph fel enghraifft. Joseph o Genesis. Cafodd e gasau gael ei frodyr. Cafodd ei werthu I gath wasiath. Mae'n codi yn y rengoedd, dim ond I gael I daflu'r carchar dan gyhyddiau ffug. Ond mae e yn ymateb I hynny yn Genesis 50 adnod 12. Dyma beth mae e dweud, ar ôl gyd o hwn wedi digwydd, siarad gyda ei frodyr, ar ôl ei tad wedi marw, a beth ydw yn dweud? Roedd eich chwi yn bwriadu drwg yn ferbyn, ond trodd Duw y bwriad yn ddaioni. Mwyn gwneud yr hyn a welir heddiw, cadw'n fyw llawer o bobl. Gweithio trwy sefyllfaoedd drwg I daioni yw arbenigrwydd Duw. Efallai bod Paul dan clo, ond nid yw'r efengil dan clo. Dydy neb gallu carcharu'r newyddion da am Iesu. Beth yw'r newyddion da? Y newyddion da am waredwr, sef Crist yr arglwydd, a ddath ar gynhadaeth achub o'r nef i'r ddeiar I farw ar groes ben, yn lle pechaduriaid. Ac I gymryd pechod y rai sydd ymddiried ynddo. Dyna'r newyddion da. Dyna'r efengil. A dydy neb gallu carcharu'r newyddion da. Maen nhw wedi trial am 2000 o flynyddoedd. Ond dydy neb gallu carcharu yr efengil am Iesu Grist. A yn wir, mae Paul yn dweud wrthym fod ei gadwyni wedi bod yn foddion I hyrwyddo'r efengil. Ond ym mha ffyrdd? Wel, rhywbeth allanol a rhywbeth mewnol. Gael fi esbonio. Allanol, rhywbeth tu fas, tu allan i'r eglwys. Adnod 13. Yn gymaint ei bod wedi dod yn hysbys trwy'r holl praetoriwm ac I bawb arall, mae mwyn Crist yr oedd angharchar. Mae rai tu allan o'r eglwys nawr wedi clywed o'r efengil. Yr holl praetoriwm, fi'n hoffi yna, praetoriwm, wedi clywed am Iesu. Milwyr ydyn nhw, mewn manau uchel. Maent yn gwarchad Cesar, yna'n Caesar yng Nghymraeg, Cesar, a Paul ni'n gweld. A nawr maen nhw wedi clywed am Iesu. Gallwch chi dychmygu, na allwch chi. Beth yw pwrpas y carchorwr hwnnw? Mae'n hoff iawn o'r boi yma Iesu. Oherwydd ei grydorau mae o yn y carchar. Beth? Beth yw'r pwrpas hynny? Mae'n dweud mae Iesu yw'r unig ffordd. A gallwn ni'n cael ein achub rhag y pethau rydyn ni wedi wneud yng anghywir. Ac yn sydyn iawn, mae'r efengil yn cael ail ledaenu. Mae'r efengil yn symud ymlaen. A nifyddau wedi digwydd heb garchariad Paul. Efallai oedd y milwyr hyn byth mynd I clywed o Iesu os oedd Paul ddim mynd i'r carchar. Rhywbeth allanol. Ond hefyd rhywbeth mewnol. Tu fewn yr eglwys, adnod 14. A bod y mwyafrif o cydgredinwyr oherwydd I mi I gael fy ngharcharu wedi dod yn hyderus yn yr arglwydd ac yn fwy hi o lawer I lefaru'r gair yn ddi-ofn. Oherwydd ai wedi bod yn gweld parodrwydd Paul I ddioddef a darpaniad Duw ar ei gyfer, mae rhan fwyaf ohonyn nhw, ond ddim gyd o nhw, wedi sylweddoli o iawn, wel, mae hwnna rhywbeth gallai fi wneud. Ond sylwch serch hynny lle mae ei hyder.
ddim yn ein hunain. Ddim yn rwy'n digon gryf, ond ble di hydw nhw? Yn yr arglwydd. Tybed pa effaith gath profiadau Dan arnoch chwi wythnos yma. A fydd yn eich gyda mwy o hyder yn yr arglwydd. A fyddwch chi'n cael yn ysgodi i feiddio mwy fyth i gyhoeddi'r efengel yn ddi-ofn. Nid yw'n sôn yma amdano arweinwyr yr eglwys yn Rhufain. Mae'n hytrach, mae'n Cristnogion cyffredin yn yr eglwys. Nhw yw'r rai sydd pregethu Crist yma. Sut fydd chi i wneud mwy i gyhoeddi'r efengel heb ofn wythnos hyn? Efallai eich bod hyn bryd cymeryd y cam lletwaith yna yn codi Iesu mewn sgwrs gyda chydweithwyr neu ffrind ysgol. Beth wnaethoch chi ddoi? O, Iesu capel. Capel? Ie, pam? O, fi eisiau gwybod mwy amdano Iesu. Iesu? Pam ti eisiau gwybod mwy amdano Iesu? O, mae'n waredwr. Mae'n newyddion dda gyda fe. Chi eisiau ffindo mwy mas amdano fe. Hoffwn ni siarad gyda chi amdano fe. Gallech chi wneud hwnna wythnos hyn. Mae rai ohonych chi fi'n siŵr yn byw mewn llety gwarchod. Efallai y gallech chi drefn rhywbeth cymdeithasol lle rydych chi'n rannu eich stori o ffydd. Neu efallai tro nesaf mae'r eglwys yn rhedeg rhywbeth yn yr gwyl sy'n dod lan wythnos hyn. Yn lle dod i gwasanaethu, mae angen hwnna. Efallai gallech chi hefyd gwahodd rhywun i dod i glywed amdano Iesu. Ond gallen ni fod hyderus yn neud hwnna wythnos hyn. Nid yn o mae'n hunain, ond yn yr arglwydd. Ac os y peth cyntaf mae Paul eisiau'r Philippiaid, a mae Duw eisiau ni gwybod heno, yw gall gwrthwynebiad i'r efengel, arwain at gynnal yr efengel. Ond yr ail peth mae Paul eisiau'r Philippiaid i gwybod yw hwn. Mae gwrthwynebiad i'r efengel yn llai pwysig na phregethu'r efengel. Mae gwrthwynebiad i'r efengel yn llai pwysig na phregethu'r efengel. Dyma lle mae rhywbeth yn taro'r ffordd. Mae Paul wedi dioddef yn bersonol yma. Mae'n carchar. Ond gweld beth mae'n dweud yn adnod 15. Mae'n wir fod rai yn pregethu Crist o genfigen a chynen, ac eraill o ewyllus da. O gariad y mae'r rhain yn cyhoeddi Crist, gan wybod mae amddiffyn yr efengel y gosodwyd fi yma. Ond mae'r lleill yn gwneud hynny o gymhellion hunanol ac amhyr, gan feddwl perigofyd i mi angharchar. Mae Paul yn peintio yma llun o ddau grŵp, y grŵp gyntaf. Mae rai ohonyn nhw yn wrthwynebwyr iddo, nad yn glir pwy yn union ydyn nhw. Maen nhw yn rhyw ffordd yn pregethu Crist. Mae'r gair yn meddwl cyhoeddi ar goed. Felly mae gennym rhyw fath o sgwrs gyhoeddus am Iesu. Mae'r air tebyg yn adnod 17. Ystyr pregethu yw gwneud yn hysbys. Falle bod nhw yn Gristnogion, yn pregethu Crist mewn ffyrdd rydyn ni'n gyfarwydd gyda. Falle nad ydyn nhw'n Gristnogion, ond mae rhyw fath o sgwrs cyhoeddus am Iesu. Yn debyg iawn i'r straeon cyfrangau hyn yn wrthnos diwetha am Dan. Ond serch hynny, mae'r cymhellion yn bwysig.
Mae adnodau 15 a 17 a dweud wrth yn fod Christ yn cael ei bregethu allan o gen figen a chynen. Tuag at pwy? Wel, Paul. Ac mae digwydd oherwydd cymhellion hunanol mae adnod 17 yn dweud i ni. Os ydyn nhw'n Gristnogion, a falle ei bod nhw'n genfigenus o ddilynwyr Paul. Nawr mae'n allan o'r ffordd yn y carchar, maen nhw gweld ein cyfle i fanteisio ar y sefyllfa. Gwneud enw iddyn nhw huan. Rhywsint maen nhw'n meddwl bod hynny'n wneud yn wath i Paul yn y charchar. Os nad ydyn nhw Gristnogion, efallai bod nhw eisiau gwneud ar y dranc a siarad bron a'n achlysurol am yr Efengil. Ond yn sydyn iawn, pryd bynnag mae Christ yn cael ei siarad mewn ffordd gyhoeddus. Y grŵp cyntaf, pregethu Christ. Ond mae grŵp arall yna, ond mae Paul yn sôn amdano nhw adnodau 15 a 16. A maen nhw'n pregethu Christ hefyd. Ond maen nhw'n pregethu Christ o wyllus da. Tuag Paul. Allan o gariad i Paul. Falle chi dychmygu dweud, mae yn y carchar, ond nid yw wedi gwneud dim i fod yna, mae fyna achos Iesu. A gadewch i mi ddweud wrthych chi amdano. A pham ei fod werth y byd, werth mynd i carchar am. Wel, dwy grŵp. O'r ddoi yn nhw yn pregethu Christ. Sut mae hwnna'n dod i ni nawr yng Nghaerdydd yn 2024? Dychmygwch hyn. Mae eglwys arall, Gymreig, yn cychwyn yn eglwys newydd. Yn ceisio cyrraedd eich cymuned. Sut byddech chi'n ymateb? Os ydyn nhw'n eglwys da, eglwys efengylaidd, falle byddech chi'n teimlo lletchwith, ond yn hapus, ond yn gyhoeddi Christ. Ond beth bybaint yn eich beirniadu mewn rhyw ffordd? Mae'n braidd yn tradoddiadol yn eglwys efengylaeth Cymraeg Caerdydd. Mae'n yn ychydig ry hoff o'r Beibl. Maen nhw'n pregethu tymach yn hir. Tyrd i ni yn lle. By ni rannu Christ gyda chi. Ond chi, paid mynd fyna ragor. Sut byddech chi'n ymateb? Wel, sut mae Paul yn ymateb yn adnod 18? Mae'n dweud hwn. Ond pa waith? Y naill ffordd neu'r llall, prin ai mewn rith yntai mewn gwirionedd, y mae Christ yn cael ei gyhoeddi. Nid nad oes ot, mae o bwys pan fyddwn ni'n dod yn erbyn gwrthwynebiad o fewn yr eglwys a tu allan i ddi. Ond hyn y mae Paul yn dweud y mae fodef hyd yn oed yn gwynebu gwrthwynebiad personol yn llai pwysig na phregethu'r Efengil. Ar diwedd y dydd i Paul y peth pwysig o bod Christ yn cael ei gyhoeddi. Ond beth mae hyn yn olygu i ni heno os ydyn ni ddim yn Gristnogion eto? Mae yno rhywbeth gwerth roi i fyny popeth amdano. Mae'r Efengil o Iesu Grist yn werth roi popeth i fyny am. Mae'n mwy pwysig na popeth. Mae'r unig ateb am ein pechodau. Mae Paul yn gwybod yna. A felly na pam yn gallu gweud y geiriau hyn. Os chi ddim yn Christian yma,
popeth lan. Byth bynnag mae yn, chi meddwl mae mwy bwysig na'r efengel amdano Iesu Crist. Roi popeth lan i fedru cael Crist heno. Ond beth am ni sydd Cristnogion yn barod? Wel, mae ein cysur rhag diffyg gwrthwynebiad i'r efengel yn werth a'i roi fyny am y newyddion da bendigedig hwn. A os nad yw hynny rhywbeth rydyn ni'n fodlon ei roi fyny, yna mae angen i ni rhywfaint o chwilio enaid, soul searching, gan gyffesu ein pechod i'r arglwydd. Efallai bod wedi gwerthfawrogi ein cysur dros bwysigrwydd gwneud Crist yn hysbys. Nawr, mae Paul wedi rhoi 2 beth yn i feddwl amdano, ond mae ymateb go iawn yn dod o'r diwedd o adnod 18. Oherwydd y gall gwrthwynebiad i'r efengel arwain at gynnydd yr efengel, ac oherwydd bod gwrthwynebiad yr efengel yn llai pwysig na phregethu'r efengel, beth ydyn nhw'n dweud ar y diwedd o adnod 18? Ac yr wyf yn gorfoleddu am hyn. Gweithaf gwrthwynebiad personol, mae Paul yn eistedd yna yn y carchar yn dweud rwy'n hapus, rwy'n llawen, rwy'n diolchgar bod Crist yn gael ei pregethu oherwydd hwn, oherwydd dwi yn y carchar. Waw. Os ydyn nhw'n digwydd i ni, os ydych chi yn carchar heno, neu os ydych chi'n dan, yn edrych mlaen i'r wythnos hyn sydd dod, a beth bynnag bydd dod. A dyna fydde llenwi'r sgwrs, a dyna beth fyddai llenwi eich gweddiau wythnos hyn. Dyna esiampl Paul. Waw. Esiampl dylen ni dilyn. Felly, beth allwn ni'n dweud i gloi? Mae Dan Owen yn Gristion, yn union fel lot o ni. Mae Dan Owen mewn eglwys yn union fel un chi. Ac felly mae angen ni fod yn barod i rhywbeth fel hyn i ddigwydd i ni. Efallai bydd pennaeth yn cael yn ysgrifennu amdano yn fuan. Eglwys sy'n dweud mae Iesu yw'r unig ffordd yn cael mynd mewn i'r ysgolion lleol. Mae pennaeth hyn yn wir yn y dwe. Rydych chi wedi clywed Gwydion a Emyr a pawb arall sy'n y pulpit yn dweud mae Iesu yw'r unig ffordd. Chi wedi dweud hwnna, fi'n siŵr yn sgwrsiau gyda ffrindiau a teulu. Pam? Dyna beth mae'r efengel yn dweud. Na beth mae'r Beibl yn dweud, bod Iesu yr unig ffordd i ni cael ei achub. Ond fi'n siŵr bydd yr erthygl yn mynd mlaen. A bod nhw'n dweud pethau amdano bobl yn yr eglwys. Cymryd rai o'r hyneiriaid, a lluniau o'r hyneiriad o wefan. A bod nhw'n dweud bydd chi rhyw fath o threat i'r ysgolion o'r plant yma. Beth bydd ymateb chi? Os oedd y dydd hyn yn dod, beth bydd ymateb chi? Mae Paul yn dweud i ni. Gan wybod y gath gwrthwynebiad arwain at cynnydd yr efengel, a bod gwrthwynebiad yn llai pwysig na phregethu'r efengel, gallwn gorfoleddu. Y cwestiwn yw, os oedd y dydd hyn yn dod i chi, fel person,
fel eglwys fyddwch chi yn ei gwyddio. Neu fel dad, diolch yn fawr am yr Beibl. Diolch i'n paratoi ni am sefyllfoedd fel hyn. Ni'n edrych ar calonau ni heno a meddwl, ni ddim siŵr ni'n gallu neud e. Ond diolch, ni'n gallu cael hyder heno yn yr arglwydd. Hyder i wynebu beth bynnag byddwch chi cymryd yr eglwys hyn trwyddo, a beth bynnag byddwch chi cymryd ni trwyddo fel person. A diolch, ni'n gallu cael y hyder i rannu Crist yn amser ni, yn dinas ni, yn teulu ni, helpu ni os nos ni'n gofyn i wneud hwnna yn enw Iesu Grist. Amen. Rhaid mynd olaw rhif 36, ni sefyll i ganu. Herod, ro gryfder ym mhob cam, dyna'r ras
am bob rhyw rwyster. Amen.